A cardja boil an buchas go live as orchar and fhíseán seo le Katie McGreal ó Solas Relaxation. Tan fhíseán in acmhainn tacaíochta dófa siúd atá gagrú Ghrúpaí Súgartha simple na tíre. Tá sí mar cid de Clár Spraoi ibre atá forbairt ag Glór na nGael dar tideal féimú Ghrúpaí Súgartha. San níos an seo, be Katie ag léiríonn conas an léanamh nó tú féin a shuaimhniú. Díomh, is mis Katie agus is múinteoir Aireachas mé. Agus tá mé an seo inniu le coppla lead beag a bhúna bit a céireoí leatsa agus féidir le a páistí an intín a ciúnú síos. So tá zóimid leis an bun rud a úsáideann muid san Aireachas agus sin an anál. So chur gá lábhar do bhuailg agus tóg anál isteach trí do chrón agus amach trí do bhéal. Anál mhór isteach agus amach. Cuma. Agus inis, tá mé chun an clog a bhuaile agus tógaí muid trí anál isteach agus amach. Agus inis lena dhéanamh beaga níos spraoiúla gona gasúir tá muid chun dul le roller coaster. So chuirmach do lámh mar seo agus seo an roller coaster agus seo an cór. So le golthús go dtí bór an céad cnoc tóg anál mhór isteach. 1 second agus amach. Anál isteach agus amach. Sin ceann deireanach. So inis tá muid go coppla anál anmhí a dhéanamh. So tá zóimid leis an anál nathair nimhe. So an fuaimíonn san nathair nimhe ná so le anál nathair nimhe a dhéanamh, tóg anál isteach trí do chrón agus amach. So anál mhór isteach agus tá muid go é sin a dhéanamh 3 óra hééis an glug. Okay, céad ceann eile ná an anál bacha. So an fuaimíonn san bach. So, díreach mar an gcéanna ach leis an buzz. So, okay. So muid go léir sin a dhéanamh 3 óra. Agus an anmhí deireanach ná anál elephant. So, saoila go bhfuil shrón mór fada agat, agus tóg anál mhór isteach, agus amach. So, anál mhór isteach, agus amach. Go on. So, rís 3 óra iníag an clog. Inis an lead deireanach atá agam díobh ní bhaineann sé leis an anál ach baineann sé le pointí brú. So tá gá pointe brú agat I leor do lábha. Agus deireann sé leis na gasúir gur seo an cnapa shuaimhniú. Agus féad leat go bhí rud a gléachar. Ach déan cumailt bug ar an pointe sin I leor do lábha, cibhí lámh, tá sí sa dá ceann, agus céireoí sin leat ciúnú síos. Úsáid am héine má tá mé gur tiitimi mo colú. Déití tú é úsáid in cruinniú agus do lámh a chuirís faoin mórt. nó déití gasar é úsáid ar scoil má tuistigh maithú beagán uaignach nó bortha, agus má thugann tú coppla anál leis céireoí sé sin leat ciúnú freisin. Agus sin an méid atá agam díobh inniu. Tásúil agam go gcéireoí sé sin leat agus bíodh lá maith agat. Tásúil agam go bhain sibh sult as an fhíseán sin de Katie McGreal. Tá tuilleolalas faoin Clár Spraoi ar fáil le Glór na nGael agus ar RC Idirlín